Estás escuchando la voz de Carlos. La voz de Carlos. Y los chamados que ven solteros de venga, a la verdad. Vamos a continuar de color. Todos quiero que ustedes se descubran. Vamos a seguir bailando y disfrutando de la música. Aquí, en el bonito salón que va con ustedes, el momento de disfrutar de bastante buena música. Vienes a bailar, a gozar, a pasar de todo momento.
Estás escuchando